Selamat pagi teman-teman. Acila punya cerita nih. Minggu pagi kemarin, Acila ikut mama dan papa ke pasar kaget. Di sana, Acila melihat ada yang menjual burung teman-teman. Lucu sih, tapi Acila sedih. Mereka berdesak-desakan di dalam suatu kandang. Apa ya yang bisa Acila lakukan? Kakak Acila ternyata punya ide teman-teman. Bagaimana kalau kita membeli burung itu dan melepaskannya? Ide bagus bukan? Ini teman besar dua. Berapa? Berapaan? 5.000. Harga seekor burung yang kecil 5.000 rupiah tuh teman-teman. Murah sekali ya. Acila membeli 2 ekor burung saja. Nanti di rumah Acila mau lepas burungnya. Gede ya Cila? Acila nggak sabar deh ingin segera berada di rumah untuk melepas burung itu teman-teman. Teman-teman, Acila mau lepasin burung. Iya. Ada ranting nggak? Takut. Terbanginnya di mana sih lah? Pegangnya gini. Pegangnya gini. Lincah banget. Mana nih tangannya? Pusat. Pusat. Buingnya diusap-usap. Terbangin ya? Pegangnya. Kesian ya? Pakai tangan 2. Pegang. Coba pegang dulu. 1. Pegang. Dipegang. Tutup. Asik tangannya kena ya. Pegang. Dilepas ke atas. 1, 2, 3. Dadah burung. Terbang, dadah, tuh terbang. Ya. Susah ini ya. Sedih ya Sila ya. Terbangin yuk. Tapi kasihan kan kalau dikandangin ya. Terbangin yuk. Dadah. Dadah dong Silanya dadah. Silanya dadah dong. Tenang-tenangan.